Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bugünki programmamıznıñ musafiri, Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyevni selâmlamaqtan memnünim. Selâm aleyküm, Riza ağa. Aleyküm selâm, Gülsum, aleyküm selâm, vatandaşlar. Cümlemizge, Riza ağa, soñki altı aydır olğanı kibi bütün dünya, bütün Ukraina mında Rusiyeniñ, demek, bizim ülkemizge açqanı savaş aqqında laf ete. Ve faqat sanki öyle bir isler bar ki, artıq dünyanıñ diqqatı o qadar ilki aftalarda, ilki aylarda olğanı kibi degil. Siz bunı is etesiñizmi? Eger öyle olsa, sizce bu nenen bağlı olğan bir şey? Siz az bir şey azlaştı bu problema deysizmi? Yani dünya, dünya artıq o qadar çoq fazla laf etmey, çoq büyük böyle bir diqqat yoq ilk aftalarda ve ilk aylarda olğanı kibi. Ya da belki men yañlışam? Men bilemeyim o qadar laf etilmegeni bu problema. İşler başlandı. NATO, Amerika, Avropa yapacaq işlerin mehanizmasın çalıştırıp başladılar. O endi bu qanunlar boyunca alındı, endi devamı kete. Mına, meselâ, Oktâbrden başlap lend-liz da çalışacaq. Bugüngeri Amerika bere edi böyle uzaqqa uçmağan raketler, amma endi duyuşımızğa köre böyle uzaq uçqan raketler, uzun çubuq da berecekler bizge, 300 kilometrge dep. Onı bir bazı analitiklerni diñlegende Duyuşıma, endi o raketler Ukrainağa kelip tüşkendir, dey. Ne içün böyle belleyim? Zelenskıy yaqınlarda çıqışlarında yana ayta, biz bu ucu Harkov tübüne işğalcılarnı böyle bir kontrnastupleniye yapıp üşküttik, amma şey, bir afta, eki afta sanki tınğan kibi körüne, amma siz oña baqmañız, dedi, biz azırlıq tutamız, birden o ücüm ketmez soñunları, azırlıq tutamız, yaqında siz körersiz yañı bir ücümni. E, men de oña işanam. E, siziñ fikriñizce, mına Ukraina Silâlı Quvetleriniñ aqiqaten de Harkiv bölgesinde böyle bir muvafaqiyetli şekilde kontrtaarruz kerçekleştirgeninden, yani bu nege bağlı, neden sebep Ukraina aqiqaten de bu qadar zamandan soñra endi muvafaqiyetli bir şekilde topraqlarını işğalcilerden qurtarmağa başladı, bu nege bağlı olğan bir muvafaqiyet? Birinci, Ukrainanıñ quveti çoqlaşqanına, Amerikadan, Avropa ükümetlerinden bu raketalar kelip başlağanı. Ondan başqa, bizim haberimiz bar edi, bizim askerler Amerikada, Almaniyada, Poloniyada ögretüv keçeler, azırlıq keçeler. Onıñ içün O, yañı silâh kelgen soñ, onen beraber azır askerlerimiz o silâhnen beraber kelip, çalışmaların bilip ve çalıştıracaqlar. Onıñ içün, onıñ içün er şey böyle, bilesizmi, birden ister edik, amma öyle yapıp olmaymız, çünki Ukraina ordusı azır degil edi. Ukrainanı 90 seneden başlap, 91 seneden başlap quvetleşmedirler, quvetleşmedirler, tek razorujeniye dep, neytralitet dep böyle politika alıp barıp, armiyasını asla aman-aman coyğan edi. Şi, yañıdan onı Avropa standartlarına ketirmek, NATO standartlarına ketirmege, ebet, vaqıt kerek olmalıdır. Onı da biz duyamız, köremiz. Amma da işanç bar, köremiz, bu iş toqtamacaq. Politikler ne qadar. Böyle açıqlaşıp çıqışlar yapamı, yapmaymı, oña baqmayı, iş kete. Bizim, meselâ, neler, generallar çalışmalar yapalar, azırlıq tutalar ve yaqın aftalarda yañı ücüm körecektir. Yañı ücüm derken, yani bu Ukrainanıñ qıtasında işğal altında bulunğan Herson bölgesi aqqında aytasıñızmı ya da sizce başqa taraflarğa Ukraina ücüm etip topraqlarını qaytaracaq? Bilesizmi, neyse, soñki zaman Ukraina yapılacaq işleri gizlep başladılar, açıqlamaylar. Bu generalitette ve ükümet içine satqınlarnı tutıp başladılar ve er kesge bu açıqlamaylar, onıñ içün bu gizli iş azırlana. Endi tek men özümniñ duyuşımı aytacaq aytıp olam. Menimcasına, bu azırlıq öyle bir öyle bir tarafqa ketecek, Rusiye işğallar şaşmalacaqlar. Ebet, o, birincide bu işğal etilgen topraqlarnı boşatmaq içün. Amma qaysı tarafta, Qırım tarafta, Herson tarafta ya da Donetsk tarafta, onı biz aytıp olmaymız. Tek özümizniñ fikirimizde, istegimizni aytıp olamız. Men ister edim, meselâ, Hersonnı boşatqaylar tezce, Qırımğa yaqınlaşqaylar. Men ister edim, ebet, bir yol açıp, ne dep, yandırıp, barıp Melitopolnı boşatmağa. Men ister edim, Azov deñizge çıqıp, bölgeyler bu işğalların orduların. Ebet, ister edim, Donetsk tarafını da yahşıca boşatıp, Luganskiy ve Donetsk olarnıñ bölgelerine de yaqınlaşıp, olarnı da basıp alğaylar. Men ister edim, ebet, Qırımğa yaqınlaşıp, soñundan Qırımnı da, ebet, qaytarmaq içün bu büyük bir işler olmaq kerek. Meselâ, bu 24 fevraldan soñ basıp alınğan topraqlarnı qaytarıp da Qırımğa yaqınlaşsalar, o zaman Rusiyada, men belesem, şey, yañı quvetler Putinniñ politikasını begenmegen, ebet, o quvetler öyle demokratik quvetler degildir, amma yañıca tüşünip, yañı politikanı alıp barmağa, ğaliba, olar azırlıq bar, o zaman, belkim de, cenksiz Qırımnı qaytarmağa ortağa qoyarlar. Yani Bugün siziñ olardan fikriñizce, Putinden soñra kele bilecek yeñi, Ebet, demek, siyasetçiler ebet. ya da yañı bir rejim Qırımnıñ qaytarıluvına sıcaq baqacaq? Çünki mence, Ebet, olar anda er kes böyle imperialistik fikirlerini taşıy ve iç kimse Qırımnı, işte, qaytarmaq istemez, dep tüşünem, belki de yañlışam. Ebet, politikleri öyle alıp barsalar, propaganda öyle alıp barsa, öyle tüşünirler. Eger bunı Solovyov, Skabeyevlerni bir odağa toplap yahşı kötekleseler, instruktaj berseler, olar başlarlar çıqışlar yapmağa, Qırım bizge ne kerek, onı qaytarmaq kerek, biz anda raatlanmağa keleyik, razılıq bersinler dep, böyle politika alıp barırlar. Rus halqı Bu televizor baqqan halqı öz aytalar, ebet, ne yahşı eken, ne kerek bizge o Qırım dep, deñişir fikirleri. Fikirlerini deñiştirmege olarğa deñiştirmek kerek propaganda alıp barğan adamların ya da bu adamlar başqa bir propaganda propagandanı yapmaq kerekler. Amma da Mına bugünde endi böyle bir yañı analitikler çıqaralar haberler, sanki endi olar azırlar Donetskni qaytarmağa, bu işğal etilgen topraqlarnıñ hepsini qaytarmağa, Qırımdan başqa, tek Qırımnı qaldırmaq içün. Böyle laflar çıqıp başladı. O da bir güzel bir, bilesiñmi, signal kele. Men belesem, böyle başlağan soñ. Şimdi pişerler Qırımnı da qaytarmağa. Çünki Rusiyada oligarhları, Putinniñ dostları, olarnıñ milliardları tolu, şimdi o milliardlarnen cenkten başqa bir oyun oynap olmaylar. O milliardlarnı qullanıp, raatlanıp, zevqlanıp çareleri yoq. Olarğa o iş keregi yoq. Bezdiler olar. Olar isteyler bu paralarını saqlamağa, paraların halqı tartıp almağay, oña kerek olsa Qırımnı da qaytarırlar, eger kerek olsa Krasnodarnı da bahşış berirler. Öyle. Amma diger yandan, yani şimdilik, demek, Putin rejimine bir de bir tehdit olğanını ne yazıq ki körmeymiz, yani böyle dvortsovıy perevorot içün şimdilik bir böyle areketler yapılğanını közlemeymiz. Aksine, demek, Putin özüniñ etrafında olğan insanlarnı biz ğalebe qazanacaqmız, er şey planğa köre kete dep aldata ve insanlarnı da aynı zamanda aldata, Ukraina ise, demek, cebede ileriley, özüniñ topraqlarını qaytarıp. Siziñ fikiriñizce, eger ki Putin rejimi saqlanılsa, arbiy yolnen Qırımğa kirme ihtimalı barmı Ukraina Silâlı Quvetleriniñ? Böyle bir şey ola bilemi? Ebet, eger cenksiz qaytarılmasa, arbiy quvetlernen Qırımnı Qırım qaytarılacaq. O variant da baqıla, qısmet olsa, eger Cenksiz alıp olmasa, cenknen alacaq, alacaq, qaytarılacaq Qırım. Onıñ içün Ukraina ordusı öyle bir azırlıqlar yapalar, mına bu uzaqqa ketken raketalarnı azırlap, birinci yandırırlar Sevastopol limanına, Ondan soñ yandırırlar, kerek olsa, Qırım köpürin, ondan soñ bu skladların, er şeyin tehnikasın mecbur etecekler olarnı Qırımdan qaçmağa ve Qırım qaytacaq. O problem ne olmaycaq, bilesizmi, başqa çare yoq, em Ukraina endi öyle bir keskin tuttı, prezident öyle keskin tuttılar, kimseniñ fikirine kelmey, cenkni toqtatıp, Qırım, meselâ, Qırımnı qaldırıp, cenk bitken. Cenk devam etecek, Qırımnı qaytarıp, qaytarğancez. Soñki zamanlarda Qırımda, demek, artıq sirenler çalmağa başladı ve Qırımnıñ bazı askeriy-stratejik Rusiyeniñ demek, bölgelerinde patlamalar yüz bere. Novofödorovkanı köz ögüne alacaq olsaq, demek, Keriç taraflarında Rusiyeniñ ava savunma sistemleri bazen çalışa, Aqyar bölgesi ve ilâhre. Amma, diger yandan, ne Ukraina Silâlı quvetleri biz yaptıq, dey açıq olaraq, sadece sigaret içmeñiz dep ayta, ne de Rusiye, demek, bunıñ Ukrainanıñ yapqanını qabul ete, anda sanki dersiñ bir sabotaj oldı veya yañlışlıqnen yanğın başladı, dep aytalar. Yani olar Ukraina Silâlı quvetleriniñ Qırımğa böyle bir ücüm eteceklerini gizley ve etkenlerini de gizley. Sizce ne içün böyle yapalar? Birinci, bu aynecilikke, bazı aynecilikke biz Rusiyeniñ özünden ögrenemiz. Rusiye er şeyin yalannen alıp bara, bütün politikasın, işlerin. Meselâ, şey, ordusına böyle mobilizatsiya keçirmeymiz dep tırışa, böyle gizli mobilizatsiya keçirmege ve ordusını toldurmağa yañı askerlernen, yañı yaşlarnen. Onıñ içün de er kes onı bile, amma böyle aytıp olmay, çünki olar bir böyle gizli alıp baralar bu işni. Bizimkiler eger yandırsalar raketalarnı bu aytqan obyektlerge, ne içün onı birinci künden qıçırıp aytmaq kerek? Tüşünsinler. Özleri de aytmaylar, ruslar, Rusiye bile qaydan o kelgeni, amma olar da aytmaylar da, Ukrainadan keldi dep. Ne içün şey Ukraina özüniñ boyuna alacaq? E, patladı dediler, patladı, patlay bersin. Er kes oña razımız. Tek patlasın da, tek olarnıñ orduları. yıqılsın. Yani mence Bunı mında aytmağa aslında keregi böyle yoq. eki taraflı faydalı bir şey körüne, çünki Rusiye bundan evel er daim ne ayta edi? Olar dey ediler ki, eger ki Ukraina, Ukraina Silâlı Quvetleri, demek, Qırımğa bir de bir ücüm kerçekleştirse, biz nükleer, yani yader bombasını qullanacaqmız, Qırım bizim bizim içün qırmızı çizgi, dep ayta ediler. Şimdi Ukraina Silâlı Quvetleri, demek, açıq olaraq belirtmese de, amma kene de Rusiyeniñ askeriy üslerine böyle bir ücümlar kerçekleştire ve öz tarafından da bunıñ biz yapqanını aytmay. Yani em Rusiye içün, em de Ukraina Silâlı Quvetleri içün bugün de bugün bu mesele etrafında sükünetni qorumaq, böyle saqlamaq faydalı kibi körüne, çünki Rusiye de mesüliyet taşıy, birinciden özüniñ propagandası ögünde, yani propagandasına bir qurban oldı dep aytmağa mümkün, amma bu er alda, demek, Qırımnıñ niayet işğalden qurtarılacağını istisna etmey, biz bunı bilemiz ve faqat sadece mında esas nasıl şekilde olacağı, arbiy yolnen ya da diplomatik yolnen, çünki bazılar ayta ki, Herson işğalden qurtarılğanından soñra artıq diplomatik muzakereler başlaycaq ve atta bunı İstanbul sözleşmesi devamında da on beş yıl dep aytıp keçken ediler. Siziñ fikriñizce, mına, biz Hersonnı qaytarğan ve Qırım sıñırına artıq yaqınlaşqandan soñra aqiqaten de böyle muzakereler başlaması mümkünmi? Kerekmi asıl da? Mutlaqa kerek. Eger biz toqtalsaq, yıllarğa baqıp, eger bir dogovor protsessleri başlasa, Qırımnı yana bilmem qaç yıl körmeymiz. Soñ o zaman daa bir havflıq bar, Avropa, Amerika, ebet, er kes boldurdı bu cenkten, yardım bermekten. Eger Ukraina toqtasa, Ücümni yapmasa, olar da toqtarlar, er şey toqtalır, soñudan Ukrainanıñ omuzına bütün yük yatacaq da, olar tırışmaq, Ukraina öz ordusını kötermek içün, öz raketalarını çıqarmaq içün azırlıq tutmaq kerek de, azır olğay öz quvetlerinen boşatmağa Qırımnı. Onıñ içün toqtamaq Qırım yanına, men, men sayam, iç te olmaz. Bu cenknen yaqınlaşqan soñ, onıñ artından da ücüm etilecek Qırımnı qaytarmağa. Amma nas yolnen, ebet, biz aytıp keçtik, diplomatik olsa edi, daa yahşı olur edi, qan tökülmez edi. Amma olar eger Andağı elitaları bir toplaşıp, bu Putinni çekip çetke, bir diplomatik yolun kösterip Qırımnı qaytarmasalar, o zaman ordu cenknen onı qaytaracaq. Amma mına keçenleri Ukrain, demek Qırımda Ukraina prezidenti temsilcisi Tamila Taşeva böyle bir çıqışta bulunğanı vaqıt Ukraina prezidenti ofisinden dedi ki, işte, Qırımğa qanunsızca kelip yerleşken insanlar def oluñız, Ukraina vatandaşları ise azırlıq körmek kerek, çeşit türlü taraflardan, işte, sosyal, aş, yemek falan ve bularnen ilgi, bunıñle bağlı taraftan azırlıq körmek kerek ve vaqtı kelgende er kes dey ki, qırımtatarlar areket etmek kerek, özlerini köstermesi kerek olacaq. Bu ne manağa kele siziñ fikriñizce, yani bizden Ukraina Qırımda ne bekley? Bu sualiñiz az bir şey, men bilesem, bizim işğal tübüne yaşağan halqqa kelişmey. Anda işğal tübüne yaşağan halqımız yana da silâhsız oturalar, yana da olarnıñ artından FSB baqıp tura. Onıñ içün öyle, bilesiñmi, olar ayaqqa turmaq içün öyle bir ne ücüm kerek etmege, o zaman ayaqqa tururlar. Eger Ukraina ordusı Qırımğa kirip başlağanda, qayda kirerler, olarğa halqımız qoşulmaq mümkün. Amma ondan evel baş kötermek asla, men belesem, imkân olmaz. Çünki bu FSB organları Rusiyeniñ, olar er zaman bizim halqımıznı baqalar, elbet, köremiz, olar bir toyğa ukrain türküsini yırlağan soñ da alıp hapislerge qapatalar. Onıñ içün öyle bir ne areket yapıp olmazlar. Amma halqımız. bu ucumğa azırlıq olmaq kerek. Tüşünmek kerekler, eger bu ucum başlansa, eger raketalar uçıp başlasa, bu ordu skladlardan, aerodromlardan çetleşip, soy, soy-sopqa qatnap, barıp bir çet köylerge azırlıq tutmaq kerekler, podvallarnı azırlamaq kerekler, içine suv tutmaq kerekler, aş, suv, alem bir azırlıq olmaq kerek, bir qaç künlerge, meselâ, saqlanmağa böyle sluçayno atıştan. Tek öyle yapıp olurlar, amma başqa türlü Ordu kirmegence sanda kimsanıñ imkânı olmaz, çünki silâh yoq. Birincide silâh yoq, bilesizmi? Eger halqnıñ qoluna silâh olsa edi, o zaman aytır edik, turıñ, başlañ bir şey yapmağa. Amma silâh bizim qolumızda yoq, yazıq ki. Başından olsa edi, belki on dört senesi de halqımız ayaqqa turıp olarnı qoymaz ediler. Onıñ içün er kes tüşüne nasıl ne olacağını, kirişleri. Menim fikirim öyle. Halqımız özü içün tırışmaq kerek, özün bir qorçalağay, bu atışlar tübüne tüşmegey de. Amma Ukraina orduları kirgen soñ qoşulıp, beraberliknen Qırımnı yañı ayaqqa kötertmege. Ya mındaki qırımtatarlardan sizce beklentiler barmı Ukrainanıñ, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ? Ebet, bizim qırımtatar halqınıñ Ukraina ordusına bayağı adam bar. Bazı yerlerde işitsem, meselâ, qırımtatarlar qayda dep sor aytqanları, men oña razı degilim. Bilesizmi, ekinci Dünya savaşına da bizim halqımıznı başladılar, ana cenk yapmadılar, satqınlar bar edi dep başladılar aşalamağa, amma soñ cenkten soñ analiz yapılğan soñ, o dese protsent taraftan bizim halqımız içün içinde geroylar da bazı halqlardan çoq. Ofitserler de çoq ediler. Onıñ içün şimdi de bizim sayımız, sayısımızğa baqqanda ve cenk etken balalarğa, yaşlarğa böyle baqsañ protsent taraftan biz, men bilesem, Ukraina ve başqa halqlar mında bu orduğa hızmet etkenlerden biz az olmamız. Bizler bayağı barmız. Onı baqtı kelir, onıñ sayısını çıqarırlar, analiz yapılıp, bu laflar da ortağa çıqar. Çünki kim de Ukraina materikte yaşağan yaşlar olsa, olarnıñ çoqusı anda hızmet eteler ve cenk eteler. Yani o da doğru, aqaten de. Aynı zamanda, işte, soramaq istegenim daa bir şey bar, Qırımnen ile bağlı. Bilesiz, yaqınlarda Qırım platformasınıñ ekinci tedbiri, ekinci böyle zirvesi ötkerilgen edi ki, eñ başta Qırım platforması, demek, yarımadanıñ işğalden diplomatik yolnen qurtarılması içün qurulğan bir Böyle, demek, platforma edi. Şimdi ise şartlar deñişti, şaraitler deñişti ve artıq Qırımnı em arbiy yolnen qurtarma ihtimalı laf etile, em de diplomatik yol ve ilâhre. Amma arbiy yol daa imkâniyetli dep körüle şimdiki şartlarda. Siziñ fikriñizce Qırım platformasınıñ manası qaldımı? Ebet, Qırım platformasınıñ manası da qaldı, onıñ qurulışı da çoq büyük bir yardım etildi. Cenkten başlap, o 24 fevral deyim, ondan evel birinci platforma toplanğanda, o yerde bütün Avropa ükümetleri, Amerika ükümetleri toplaşıp, bütün dünyağa kösterdiler, bildirdiler niyetlerin, Ukrainağa yardım eteceklerin Qırımnı qaytarmaq içün. Birinci o edi, bu birinci platforma. Ekinci platforma toplaşqanda daa ziyade ükümetler qoşuldılar bu platformağa ve özleriniñ fikirlerini bildirdiler, azırlar tek diplomatik degil, ana, cenk, cenknen qaytarmağa, yardım etmege Ukrainağa cenk. yapıp qaytarmağa özleriniñ isteklerini bildirdiler. Onıñ içün platforma, men bilesem, bugünge de yañı aktual bir politik forması, onıñ işi daa devam etecektir. Soñunari, men bilesem, tek işğal, asla işğallardan Qırımnı boşatqan soñ platformanıñ çalışmaları yañı aktual olacaq, birincide, qırımtatar tamır halqı öz avtonomiyasın, milliy avtonomiyasın Qırımda qurmağa bu platformadan, platformanen yardım olunacaqtır. Bu platformada baqılıp, bizim halqımızğa qol tutacaqtırlar da ve yollarını tapıp, bizim milliy avtonomiyamıznı Qırımda tüzmege ve halqımız anda öz Vetanına bu evelki kibi ya başqa bir forma kibi milliy territorial avtonomiyası oldı. Şu bu defa keçirilgen Qırım platforması sizce muvafaqiyetli oldımı? Ne taraftan? Yani umumen alğanda, çünki birinci defa, e. Ebet, ebet, men aytam da, birincide, ükümetler çoqlaştı, ekincide, er kes qol tuttı Qırımnı mutlaqa boşatıp Ukrainağa qaytarmaq keregini aytıldı. Üçüncide, bütün dünyağa bu fikirler bildirildi ve Rusiyağa yana da yaşacaq yerin kösterdiler ve Qırımdan çıqacağın teklif etildi dep, onıñ içün onıñ büyük bir nesi, faydası bar. Kene bu platformada, demek, Türkiye Cumhuriyetinden ğayrı iç bir türk memleketinden temsilciler bulunmadı. Qırımtatarlar Qırım, demek, böyle türkiy dünyanıñ bir parçası olaraq, elbette ki, özüniñ türk qardaşlarından destekni körmege ister ediler, amma sadece bu destekni Qırım platformasında özüniñ mevcudiyetinen Türkiye Cumhuriyeti kösterdi. Siziñ fikiriñizce, türk dünyasınıñ destegi bizler içün ne qadar müim ve ne vaqıt aqaten de bu destekni sadece Türkiye degil de, diger türkiy memleketler de berecek? Bu asıl da Rusiyeniñ çökmesi ile bağlımı? Birinci Rusiyanen bağlı. Olar Rusiyadan saqınalar, Rusiya olarğa yardımlar bere, çeşit türlü yardımlar ve olarnı qorquzıp tuta. Olarğa, meselâ, Rusiyağa bir şey degil, barıp ordularnen anda aziat ükümetlerini basıp almağa, asla cenksiz de basıp almaq, bir-eki desant taşlap, añlaysızmı? O birincide ondan bir qorquv, ekincide, eger 91 seneden bizim qırımtatar halqımızğa böyle avtonomiya Ukraina içinde berilse edi, biz bir belli avtonomiya olur edik, qırımtatar musulmanlar, qırımtatarnı Uzbekistanda yahşı bileler, Qazahstan, başqa musulman ükümetlerde. O zaman olar, bu politikler bugünge bizge tırışır ediler qol tutmağa, bilip, netip, añlaysızmı, bu qırımtatar avtonomiyasını qorçalamağa tırışıp, mutlaqa qoşulır edi, men belesem, platformağa da. Çünki o zaman avtonomiyamız olsa edi, biz qatnaşır edik Uzbekistan, Tacikistan, Qırğızstan, Qazahstan, er yerde temsilcilerimiz olur edi, körüşüvler keçer edi. O zaman biz, biz olar ümüt eter edik bu platformağa qoşulmağa, qoşulacaqlarını. Amma böyle ne olmağan soñ, olar şey, terenden böyle politikni bilmeyler, halqı bilmey, ebet, neleri, padişaları biledir, amma halqı bilmey, duymay, onıñ içün de olar şey, az bir şey çetleşeler. Amma ümüt etem, Türkiye bizge er zaman bir yardımcı. olıp büyük bir ükümet, o Türkiye, Aziya ükümetlerinen böyle sıq çalışıp, Türkiye olarnen yañı bir añlaşmalar, bir formalar, Turan deysiñmi, ne olacağı bilmem, böyle qurulışlar yapıp yaqınlaşqan soñ, olar mıtlaqa o zaman da cenk bitken, biteyim degen soñ, bitken soñ, bizge avtonomiya berilgen soñ, olar episi bizge tırışacaqlar mıtlaqa yardım etmege. Birincide, meselâ, Özbekistan, Kazahstan, qayda bizim halqımız çoqluq yaşay edi, böyle biz eveli milliy arekette analiz yapqanda biz Özbekistan ükümetinden trebovaniye, sorav bere edik, qırımtatar halqı kelip sizge mında ekonomikanı köterdi, qırımtatar halqı kelip sizge quruluş, evlerni nasıl qurmağa, bağçalarnı nasıl saçmağa, bostanlarnı nasıl suvarıp kötermege yardımcı oldı. Biz Avropa halqı Aziya halqına kelgen soñ, biz em kultura ve ekonomik taraftan yardımcı oldıq. Onıñ esabın yapsalar, o büyük-büyük paralardır. Ana, onıñ içün Özbekistannıñ bizim halqımızğa böyle bir moral borcu bar, añlaysızmı? Onıñ içün olar tırışmaq kerekler, bizim halqımızğa bir avtonomiya qurulsa, biz onıñ yañıdan açıqlar edik bu sualni da, olar yardımcı olğaylar bizim halqımızğa ayaqqa turmağa, öz Vetanına. Amma bunıñ içün bu türkiy memleketlerniñ aqiqaten, yani aqiqiy bir şekilde Rusiyeden özüniñ bağımsızlığını, özüniñ, demek, istiqlâlini qazanmaq kerekler. Bu ise, demek, rus rejiminiñ çökmesi ile ola bilecek bir şey dep tüşünem şahsen men, çünki iqtisadiy ve siyasiy taraftan Rusiyege bağlı olmaları bugünde-bugün bizge bu şekilde destek bermemeleriniñ esas sebeplerinden biridir. Amma aynı zamanda, demek, bütün büyük bu türk dünyasından, Türkiye Cumhuriyetinden Ukrainağa ve qırımtatarlarğa binaen çoq ciddiy destekni köremiz. Siziñ fikriñizce bu destek yeterlimi ya da fazla bir destek bekler ediñiz? Ebet, ister edim ziyadece olqay, amma böyük politikada çoq böyle bir körünmegen gizli işlerni biz duymaymız, ondan soñ biz köremiz. Onıñ içün men pek öyle şey bir kritik, bazıda bir kritik yapacaq olam, soñ özümi tutam, çünki bek bir politikler arasına, meselâ, Türkiye, Rusiye aralarına yapılğan işler, añlaşmalar, o, Türkiye prezidenti bilip yapadır, oña işanç taşlayım, bir yollar tapıp ketip, soñuna yana da o Türkiye ükümeti bizim halqımızğa qol tutup kötermege azır olacağı, onı duyamız. Olar yana da bizim eñ yaqın böyle bir musulman ükümeti, olarğa işanç taşlaymız. Men bazı, meselâ, bazı işlerde bu bizim halqımıznı Bu ne işğallar qırmağanlarına olar mümkün edi, yana deportatsiya yapmağa, yana bir şey, olar Türkiyeden saqınıp, bizim halqımızğa öyle bir massa olaraq, çoqluq olaraq tiyinip olmaylar. Onıñ içün yana da aytacaq olam, Türkiyeden biz böyük yardımlar ümüt etemiz ve o bizni qorçalaycağına inanamız. Siziñ fikriñizce, ne içün Rusiye Türkiyeden saqına? Yani neden sebep bugünde-bugün Putinge tesir ete bilecek siyasetçiler sırasında ilk Erdoğan kele? Ne içün böyle? Çünki keçenleri ŞOS konferentsiyasını körgendirsiñiz, Şanhay, demek, işbirlik konferentsiyasında, anda, demek, Putinnen etrafında çeşit türlü anda bulunğan liderler körüşken, oturğan ve atta o fotoresimni bile körgendirsiñiz, demek, törde Erdoğan otura ve etrafında Putin, atta Lukaşenko bile anda edi, soñra, işte, başqa prezidentler ve ilâhre. Ve Erdoğan törde olarğa bir şey añlata. Sizce, Erdoğannıñ quveti neden ibaret? Bilesizmi, mana bu körüşüvden soñ men yana da aytacaq olam, Erdoğannıñ böyle politikası doğru olğanın, çünki Putinden er kes saqınıp, onen körüşkende aman-aman pampers qıdıra ediler. Tek Erdoğan onı körüşkende başın köterip körüşe edi, asla ondan saqınmay edi, qorqmay edi. Soñuna da bu Samarkandta oturışta Putinni alçaq yerge oturttı, özü böyük bir kresloğa oturdı. Bilesizmi, bu Aziya taraflarda buña baqqanda, bu öyle bir unijeniye dep saymaq mümkün. O özüniñ olar üstüne padişa olğanını kösterdi. Ondan añlamaq mümkün, Erdoğan bugünge, bugünde bu prezidentler arasına eñ böyle Putinge tesir etken adam adam dep öyle sayam. Men bilesem, vaqtı kelecek, Putin, şi meselâ, Kitaynıñ ne Si, Si adını aytıp olmayım, Kitayğa o qorqup baqqan soñ, ekinci o nege baqa bile, Erdoğanğa saqınıp baqa, onıñ sözde aytqan laflarına diñlelecek. Ve kelecekte de, meselâ, Şey, bizim ordumız Qırımğa yaqınlanğan soñ, Qırımnı silâsız, cenksiz boşatmağa, yana belkim, etot, Erdoğan ortağa tüşüp çalışacaqtır. Onıñ politikası bek böyle gibkaya politika. Onı kimse añlap olmaymız bazıda bir. Amma yapqan adımları soñuna köremiz bir güzel taraflarğa ketirgenini. Aynı zamanda, demek, artıq halqara siyaset aqqında subetimizni devam eter ekende, şularnı da soramağa ister edim. Umumen alğanda, mına siziñ fikiriñizce, bugünde-bugün Ukrainağa berilgen halqara, demek, meydandan destek Yeterlimi? Misal olaraq, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy er defasında daa fazla silâ, daa fazla destek, daa fazla iqtisadiy basqı yapmaq kerek olğanı aqqında ayta bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımızğa. Amma sanki dersiñ öyle bir is peyda ola ki, bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız, demek, böyle dengeli bir şekilde destek bereler Ukrainağa. İşte Ukrainanıñ bu cenkni, demek, yutturmaması, ğayıp etmemesi, amma aynı zamanda da Rusiyeniñ mağlübiyetke oğramaması içün seviyeli bir şekilde destek berile kibi isleriñiz yoqmı? Mence, böyle, çünki aqiqaten de bir taraftan silâh destek berile, amma diger taraftan Ukrainanıñ talap etkeni bütün silâhlar berilmemekte, kene de bazı bir saqıntılar mevcut Ğarptan. Siz ne tüşünesiz? Men bellesem, Amerikada, Büyük Britaniyada ekspertler, institutlar çalışalar ve er cenkniñ er künün analiz yapıp baqalar, o analiz yapalar tek Ukrainanıñ içün degil, Rusiyada ne kete, olarnıñ razvedkaları güzel çalışalar. Olar, bilesizmi, men duyuşıma. Birden berip de, Rusiyanı yıqıp da, Rusiyada şaşmalap bir yader cenki başlamağay, able yavaş-yavaş onı netip, yeñip, teberip, teberip, aqılları, fikirleri alışqaylar Ukrainanı yeñip olmacaqların ve Böyük böyle bir şaşmalamağaylar da bir yader cenk başlamağa. Onıñ içün de men bilesem, silâhnı birden toldurmaylar Ukrainada. O birinci. Ekinci de, Ukraina askerleri bu yañı silâhlarnen, NATO silâhlarınen azır degil ediler çalışmağa. Olarnı ögretmek kerek. O iş de alıp barıla. Meselâ, tek Britaniyada on biñ yaşlar ögreneler, ne qadar biñler Poloniya, Amerikada. Olarnı ögretmek kerek. Olar tek silâhnı qullanmağa degil, anda ögreteler taktikanı, cenk nasıl alıp barmağa. Ana, öyle azırlıqnen kele. Elbet, cenk birden yeñilmey. Cenk, bilesiñmi, Birden yeñilecek olsa, anda bir küçlü quvet kerek, çoq adamlar öldürilmek kerek, çoq qan tökülmek kerek. Onıñ içün öyle büyük cenkke em olar azır degiller, em bizim ükümetimiz de o qadarlıq azır degil. Endi dayanacaqtırıq. Mına, meselâ, bu eki-üç afta evelisi nasıl Harkovnı boşatqanlarını kösterdiler, ondan evel nasıl Qırımğa raketalar yetkenini kösterdiler. Mına, şey, qısmet olsa, bir aftalardan körecekmiz onıñ devamı. Ana, öyle yavaş-yavaş duşman özü de duymaz, Nasıl yeñildi, dep aytacaq olam, çünki onı duymacağın biz diñleymiz. Endi a bu eñ belli bir terrorist Strelkov bile baqqanda şaşmalay endi, Rusiyanıñ yıqılacağını ayta. Rusiye yıqıldı, a ne Ukraina ordusı Rusiye armiyasından quvetli dep panika yapa, açıqlap netip çıqışlar yapa. Ebet, onıñ işi men FSBnen yana bağlıdır, çalışmaları. Nu, ne olsa da, onı ruslar da işitelerdi. Ana, endi o alıştıra halqın Ukraina ordusı olardan küçlü olğanını, ana bir fakttır, añlaysızmı? Ana yavaş-yavaş alışqan soñ añlacaqlar, Ukraina quvetli ükümet, Ukrainağa qarşı cenk etmege olmaz, Amerika ve Avropa er kes qol tuta, olar da Ukrainağa yader silânı qullanmağa bermezler. Onı da ayttılar. Meselâ, bir ne duysaq, yandırırıq, bir şeyge baqmayıq. Kerek olsa, Moskvağa da, kerek olsa, Putinniñ yuqlağan yerine de. Amma, Ana, onen... siz bundan eminsiñizmi? Eger ki, Putin, işte, aytqanları kibi, asıl da çıldırsalar ve böyle taktik silâ qullanmaq kibi istekleri olsa ve bunı yapsalar, yani Ğarp, Bizim ittifaqdaşlarımız cevap bereceklermi Rusiyege yader silâhnen, çünki bizde yoq da, olarda bar, amma olar cevap berirlermi böyle bir taktik ücümge? Berirler. Berirler, bir şeyge baqmayıp berirler. Em onıñ artında da bütün olarnıñ bu yader silâhları olğan yerlerini olar bileler. Olarğa da raketalar yiberip, Er şeyni öyle yandırırlar, olar andan asla uçıp da bolmazlar. Berirler. Onıñ içün de soñki zaman diñleseñiz bu propagandaların, olar endi yader taktik nesin, silâını qullanmağa ağızlarını açmaylar. Şimdi başqa bir taktika taptılar, ana, Ukrainanı Svetsiz qaldıracaqmız, ana, nege, plotinanı patlatacaqmız, öyle qorquzuvlar başladılar etmege, çünki endi belli oldı, olar. Yader silâhnı qullanmağa saqınalar. Amerika, Büyük Britaniya, olar ayttılar, bir şeyge baqmay, otvetka deycek olam, qaytaruv olacaqtır, onıñ içün olar o neni qullanmazlar. Siziñ fikiriñizce, bizni zor bir qış bekleymi? Bazı yerlerde zor qış olacaq. Büyük şeerlerde o qadarlıq olmaz. Olar şey, TETsni yandıracaq olalar, anda bir şeyler, bilesiñmi, şey, Ukrainağa da o raketalar keldiler. Ukraina da olarnıñ şeerlerini, TETslerini yandırırlar, soñ tınarlar, bilesiñ. Eger Olar devam etecek olsalar, mında da taparlar olarğa qarşılıq, onıñ içün toqtatırlar olarnı. Men belesem, böyle ne olmaz, qış, ebet, ağırca olacaqtır, amma onıñ çaresini taparlar. Elektrik tarafın Avropadan kelir, gaz tarafın yana Avropadan kele bilir. Er taraftan yardım olacaqtır, onıñ içün Ukraina halqını böyle üşüp, buzlap ölmege çare bermezler. Yardım eteler, amma bir azçıq çalımsızlıq olur, meselâ, bilmem, bazıda bir sıcaq suv olmazmı, ya da o qadar sıcaq olmazmı, ya da evlerniñ sıcaq bergen suvları öyle bir isitmezler, az bir şey salqınca olur. Oña dayanacaqmız, çünki cenk, ebet, bir şeyler böyle. Bir taraftan, biz, biz dayanırmız, em de Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy de keçenleri çoq böyle güzel bir açıqlama yaptı, dedi ki, suvsız ya da sızsız, suvsız, bilmem, elektriksiz ve ya sızsız, sızsız, ne bileyim, anda aç, aç ya da sızsız, sızsız, yani siziñ dostluğıñız ve qardaşlığıñız açlıq, Demek, elektriksiz, suvsızlıq qadar ölümcül degil bizim içün, dep ayttı ve o sebepten er bir problemlerge dayanırmız, dep ayttı Zelenskıy ki, başqa çaremiz da yoq, dayanacaqmız. Ve faqat, Avropa dayanırmı, sizce, Rusiyeniñ bu şantajına? Olar da dayanırlar, dayanırlar, bilesizmi. Olar da endi bu Yoqsuzlıqlarğa başladılar alışmağa, bazı fiyatlar köterildi, meselâ, benzin fiyatımı, ne başqa fiyatlar köterildi, yavaş-yavaş olar da alışalar. Onıñ içün aralarına bir qalabalıq çıqaracaq olsalar, onı da çıqarğanlar kim? FSB çıqara. Olar azırlıq tutalar, soñ ayrı-ayrı Avropa ükümetlerine çıqaralar demonstratlarnı, bir qaç Adam içine çalışıp, bir qaç adamlarnı satı, paranen satıp alıp, qalabalıqlar çıqaralar. Olarnen olar ükümetlerni yıqıp olmazlar ve padişaların fikirlerini bozıp olmazlar. Çünki er Avropa ükümetine yardım etecek ükümet Amerikadır, Britaniyadır. Olar olarnı da bu Avropa ükümetlerini çetke qaldırmazlar ve olarğa da açlıq ve susuzluq ve sıcaqsız qalmazlar olar. Amma az bir şey çalımsızlıq olur, ne yapayıq, bu cenk ketken soñ. Yani, taqip etecekmiz Avropanıñ, endi başqa ülkelerniñ de, demek, davranışlarını ki, şimdilik böyle bir raatsızlıq içün manalar yoqtır. Körgenimizge köre, bizlerge destek de bereler, er taraftan Ukraina ileriley, topraqlarını yavaş-yavaş işğalden qurtara. Sadece mında ne vaqıt ola bilecegi sual kele, yani Ukraina 91 senelerine ne vaqıt qaytacaq ki, bazıları aytqanına köre, Yeñi yılğa qadar ve atta martqa qadar Qırım, Qırım de dail olmaq üzre Ukrainanıñ bütün topraqları işğalden qurtarılacaq. Siz böyle optimistik baqasıñızmı stsenariyge? Men endi sekiz yıldan beri optimistik baqam. Er yıl azırlıq tutam qaytmağa. Er yılda halqımızğa böyle muracaat etkende işanç berem, qasevet etmesinler. Qısmet olsa, bu yıl da qaytmağa çare bar. Bu yıl da asla. Qış olsa da qaytacaqmız. Ki, amma uzaqqa barmaz. Bu yıl olmasa, kelecek sene mına Amerika plan boyunca olar böyle açıqlağan ediler, Amerika planı boyunca kelecek sene baarde, baarge azırlıq tutıp, Ukrainanı azırlap, er şey, silâhnı azırlap, askerlerin azırlap, baarde büyük bir ücüm yapıp, bütün ukrain topraqların boşatacaqların Amerikanıñ planı bar. Bugünki ucumlar, yapılğan ucumlar, bizim VSU-mız, ordumız, añlaysız, sanki bir ögge ketken kibi bir adımlar yapıp başladılar. Men asla başından bir seerlengen edim, ne içün bular Amerika planına baqmayıp, böyle bir ögge ketip başladılar. O, yahşı bir ne, primer, cenk tez bitecegin. Olar da oña qol tuttılar, qısmet olsa, belkim daa işler güzel ketse, yılnıñ soñuna da boşatmaq mümkündir. Yani bekleymiz. Soñ olaraq, Riza ağa, bir daqqamız bar, halqımızğa ayrıca aytmaq istegeniñiz bir şey barmı? Eh, sayğılı, sevgili halqım, bek sağındım sizni. Siziñ arañızğa menim soylarım, menim balalarım, siziñ arañızda menim köydeşlerim. Siz menim milletimsiz. Mından yaşasam da raat degilmen, sizni tüşünem. Amma da er kes azır olmaq kerekmiz. Halqımız ayaqqa turup, qalğay da ve yaşağay Qırımnı mutlaqa işğallardan boşatmaq kerekmiz. Onıñ içün canıñız ağırmasın, bek qorqmañız, azır oluñız, Ukraina ordusı kelecegine ve Qırımnı boşatıp, özümizniñ avtonom milliy territorial avtonomiyamıznı Ukraina içinde qurup yaşacağımıznı ümüt etemiz, inşallah o da olur. Amin. Çoq selâmlar sizge. Aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyiliklerde körüşkence. Amin. Sağ ol, sağ ol sen, halım.